Datai, aku nyerah semua ya. Oh Tuhanku, sambut tubuh, semengat enggau pengidup. Ku datai, aku nyerah semua ya. Oh Tuhanku, sambut tubuh, semengat enggau pengidup. Tuchi ku diriku enggau roh Nuan. Terima ku nyadi anak Nuan. Aku nesal ari dosa, pengingin ba dunya tu, tegal rindu, amat rindu ke Nuan Jesus. Tuchi ku diriku enggau roh Nuan. Terima ku nyadi anak Nuan. Aku nesal ari dosa, pengingin ba dunya tu, tegal rindu, amat rindu ke Nuan Jesus. Tuchi ku diriku enggau roh Nuan. Terima ku nyadi anak Nuan. Aku nesal ari dosa, pengingin ba dunya tu, tegal rindu, amat rindu ke Nuan Jesus. Tegal rindu, amat rindu ke Nuan Jesus. Shalom, selamat pagi ngagai menyadi kitai dalam Kristus. Okay, nyadi pagi tu kitai begempuru nengah online taja pan kitai enda ulih datai ngagai gereja, nadai ngawa. Kuasa Tuhan, pengasih sereta pengerindu Tuhan tetap nyadi dalam pengidup kitai. Amen. Haleluya. Ngarapka Tuhan semampai merekat pengidup tiap iku kitai ke nitihka Iya. Haleluya. Kurabaya rabababa syakaria. Aram kitai sama besampi bala menyadi semua. Amen Jesus. Haleluya. Oh Apai kami ti di serega, kami meri syukur sereta terima kasih ngagai Nuan Tuhan laban Nuan sekali da agi meri awek ngagai kami baka ke pagi tu. Kami ulih Melayani, muji sereta nyembah Nuan nengah online Tuhan. Haleluya kurabarabaya rabababa syakar. Pia mega Tuhan kami besampi awak kehadirat Nuan Tuhan nitih ke kini aja penunga kami. Haleluya nak ngira kami, maya kami ba rumah tauka maya kami benung bejalai Nuan semampai ngiring sereta ngembing kami Tuhan. Haleluya haleluya. Amen. Amen. Haleluya. Okay, aram kita sama muji Tuhan. Ngau lagu keterubah kita Pengerindu Pengelantang. Pengerindu pengelantang dalam hidupku, tubuh semengat ku serah ngagai Nuan Tuhan. Ambis ati, ambis runding ku nyembah Nuan. Nyerahka semua tu ngagai jari Nuan. Mega Tuhan awakka semua tu dikena kami ngemuliaka nama Nuan Tuhan. Awakka semua tu dikena kami ngeninggika nama Nuan Tuhan. Amen haleluya kurabaya baba baba syakaya. Mega Tuhan. Diatu lagi Tuhan kami minta nuan muka pending sereta runding kami awakka kami ulih nerima sereta mendingka jaku nuan Tuhan. Haleluya. Dalam nama Tuhan Yesus kami besampi. Semua nyebut Amin. Puji Tuhan kitai ulih nyembah Tuhan enggau muji Tuhan pagi tu. Nyadi pia mega kitai deka nyembah Tuhan enggau pemeri kitai. Nyadi aku deka macha ke kitai dalam Malaki bab ketiga ayat ke-10. Bai semua pemeri 10% kita ngagai rumah setur aku. Ngambika pemakai seruran bisi dalam rumah aku, uji meh aku, ku Tuhan. Tuhan ti Pemadu Bekuasa bejaku, Nya baru kita deka meda Aku nukangka pintu serega lalu nuang mayuh macham utai ti manah ti belimpah-limpah ngagai kita. Jaku Tuhan madah ngagai kitai sereta nangkan kitai, beri semua. Pemeri kitai, pemeri 10% kitai ngagai rumah Tuhan. Jadi Tuhan madah enti kita ngereja utai tu, aku deka merekatka kita. Aku deka meri kita berekat ti manah, ti belimpah-limpah. Nya alai aram kitai meri ngagai Tuhan. Nyadi chara kitai meri menyadi laban kitai enda ulih gempuru ba rumah gerija, nyadi kitai ulih meri ngena chara Sarawak Pay. Nyadi kita semina scan QR tau QR barcode tu lalu kita nuliska pemeri kita. Lalu kedua kitai ulih ngena touch and go. Tau touch and go kitai. Scan aja enti kitai bisi e-wallet, scan aja lalu udah nya beri. Pia mega ketiga kitai ulih ngirum ngagai akaun gerija kitai baka ti dipeda kitai ba skrin tu. Iya nya ngagai numur akaun gerija pia mega ngagai nama gerija. Lalu udah nya anjung slip kita tauka gambar slip kita anjung ngagai menyadi kitai Evina lalu madah tu persepuluhan aku tauka pemberian kita tauka janji iman kita. Jadi beri ngagai uh, Tuhan. Pia mega kita mega ulih ngumpul ke pemeri kita diri sebilik, tepuk kita ba envelope tauka sampul surat, maya kita ke ulih semayang, baik nya lalu dengkah ke kitai ngagai uh, tangguk pemeri kitai maya kitai ulih gempuru baka ila. Nya alai menyadi aram kita sama meri ngagai Tuhan. Tuhan madah uji meh aku dalam meri. Nyadi Tuhan merekat ke semua kitai laban semua utai enggi Tuhan. Nyadi aram kita besampi ke pemeri kitai. Allah Apai di serega kami nyerahka pemeri kami ngagai jari Nuan. Awakka pemeri tu Tuhan kena pengerembai berita Nuan, pengerembai perintah Nuan di dunya tu. Tuhan kami nemu Nuan enda beguna ke duit kami, tang Nuan nguna sereta nguji ati kami. Asuh ati kami Tuhan taluk sereta ngasi. Asuh ati kami rindu ke Nuan. Nya alai Tuhan kami nyerahka pemeri kami tu berekat meh tiap iku ke meri lalu Nuan ngintu ngemata sida. Terima kasih ajar meh kami Tuhan nyadi orang ti meri enggau penuh pengaga enggau pengelantang laban kami ulih besaum dalam negi niri ke perintah Nuan. Terima kasih dalam nama Tuhan Jesus kami besampi. Amin. Terima kasih ngagai kita ti meri Tuhan merekat ke kita. Shalom menyadi dalam Tuhan temu baru kitai ba gempuru online kitai baka ke pagi tu. Puji Tuhan kitai uh, ulih begempuru di rumah kitai. Kitai ulih begempuru enggau diri sebilik. Puji Tuhan ke pemanah Tuhan. Tu udah ngintu lalu nyaga semua kitai. Amin. Aku mega arap bala menyadi semua di dalam uh, nama tu likun jaga Tuhan Jesus Kristus. Jadi menyadi dalam Tuhan, aram kitai sama mending ke jaku Tuhan pagi tu. Tang sebenarnya aku deka berkongsi enggau kitai siti cerita. Ianya uh, maya umur aku agi biak agi, ya. Lebuhnya kira umur dalam agi Pum satu pum dua baka nya. Nyadi menyadi laban kitai tu ke musim buah rian nya alai aku ngunsi ke kitai enggau cherita tu. Nyadi maya nya suba aku enggau orang ngembuah ba menua apai aku. Dia tadi kami ngembuah enggau bala sida ibu aku enggau sida aya aku. Tang menyadi. Kebun nya tauka endur buah nya tadi jauh ari rumah. Udah kami sangkai di pendai ngena perau dia tadi, dia kami lalu bedarat. Nyadi maya kami ke bedarat nya tadi ukai tak semak-semak nya jauh. Enda nemu berapa batu ngagai ga bula. Tang nya menyadi bisi kira-kira lebih setengah jam. Pejalai kaki au nurun bukit sik nya niki tingkah mimit. Nyadi maya nya udah datai di din ba kebun dia, dia meda buah rian meh tadi. Nama deh agi deh tak lalu kupak alu dempa buah rian nya neh. Udah dempa deh nya tadi udah puas ku ati aaa dia tadi lalu besimpan baik laban ke bebaik ke tubang sida ke ngena seladan ngena seladan ngena selabit nyadi aku tu ngena tubang aja suah orang laban tubuh ke enda entu besai baka ke diatu. Nyadi dia tadi udah ke makai berian nama dei ke bedau nya tadi gumpul lalu tepuk ba dalam tubang. Nyadi maya ke pulai menyadi tubang ke dema ku nya nadai enda memerat nya kira ke bisi lebih 10 igi lebih meh dalam tubang nya tadi laban tubang ke ukai ke besai tang menyadi besai tang enda tinggi nyadi dia tadi maya aku ke mulai ke diri empu kai dia aku suah ngetu bisi ta 10 kali ngetu kini kurang tauka lebih aku enda ingat tak ngetu laban ku udah sengak deh udah makai buah rian tadi udah nama tu. Uh, udah ke ngema nya laban mak nya berat sepik aku maya nya. Jadi tiap kali aku asai lelak, asai ke aus ngirup ai, lalu ngetu enda lama. Orang ke Tegal bala sida aya aku dulu meh sida iya. Au sida laban aku udah teleba menua ulu. Jadi sida dulu nyadi aku tu tertinggal meh tu bejalai nuju kai kian. Dia maya kali aku ngetu dia aku berasai lempung. Maya kali aku ngengkah ke mak aku nya dia aku berasai lempung. Tang pagi tu menyadi. Baka nya mega dalam pengidup kitai. Lebuh kitai ke bejalai dalam pengidup kitai, dia kitai bisi lelak. Kitai ngasaika kitai ngema utai. Endang dalam pengidup kitai, kitai mayuh utai dema kitai. Kitai mayuh utai dibai kitai nyentukka utai nya tadi balat nating kitai. Ngasuh kitai berat. Au enda lantang. Tusah ka tuchum. Bisi lagu nyebut mulut ketawa ati merinsa. Tang menyadi dalam Tuhan Jesus. Dalam pengidup kitai, kitai kadang-kadang berasai lelak. Au lelak enggau utai tu, kadang-kadang kitai lelak gawa. Nya alai tadi mayuh orang ngelantangka ati maya ke udah ke bekereja, udah bebendar, bisi nya terbeling ke Kuching, bisi merindang ati ke Miri ngalu ke Entulu, pia mega terebai ngagai menua seberai nya ba menua Semenanjung Malaysia tauka ngagai menua-menua bukai laban deka ngelantang ati sepengudah bebendar gawa dalam setaun nya tadi. Tang menyadi dalam Tuhan, pia mega enggau pengidup kitai secara fizikal, secara tubuh kitai, pia mega pengidup semengat kitai. Kitai bisi ma, bisi utai ke dema, bisi beban tauka berat ti dibai kitai nyentukka kitai berasai lelak dalam pengidup tu. Nyadi beban tu menyadi ti balat ngenusah kitai. Asai kitai enti kitai ngema utai, kitai enda sabar-sabar datai ngagai penyangkai. Baka aku ke mai buah rian ne tadi, aku enda sabar-sabar. Tang meh lebuh ba pejalai aku, aku tepasa ngetu. Laban aku udah ngasaika aku enda ulih agi, dia aku ngetu. Baka nya mega dalam pengidup kitai. Kitai suah lelak nyentukka kitai enggai agi ngereja nya, nyentukka kitai enggai sibuk ke utai ke bukai. Nya alai ke pagi tu aku mai kitai beratika utai ke deka dikunsika aku ngagai kitai ke pagi tu iya nya belelak meh lalu sambut Jesus. Belelak meh lalu sambut Jesus. Anang terus mai berat kitai nya. Anang terus ngema berat kitai nya. Laban, Jesus ngasuh nuan enggau aku belelak. Nya alai, belelak meh lalu sambut Jesus. Nyadi kitai meda jaku Tuhan pagi tu dalam bup Matthew bab ti ke-11, Matthew bab ti ke-11 ayat ke-28 ngagai 30. Aram kitai sama macha. Datai ngagai aku semua kita ke lelak ngema utai ti berat. Lalu aku deka ngasuh kita belelak. Ambi lalu san tangkun aku, lalu belajar ari aku. Laban aku nelap sereta baruh ati, lalu belelak ke semengat kita. Laban tangkun aku mudah, lalu ma aku lempung. Aram besampi kitai. Allah Taala ti Apai kami ti di serega ti disembah kami dalam nama Tuhan Jesus. Ke pagi tu Tuhan kami datai ngunduk ngagai Nuan. Awak ka ati enggau runding kami ditumpu ke kami ngagai Nuan sereta merening ngagai Nuan siku aja. Awak ke jaku Nuan tu Tuhan ngubah pendiau kami, ngubah ati semengat kami. Sereta kami besampi awak ke jaku Nuan ngajar tiap iku kami. Nya alai berekat meh sida ke ninga di rumah ke begulai enggau bala sida iya tauka sida iya kediri empu. Apai kami besampi awak ke jaku Nuan nya ngeringka tiap-tiap iku kami. Nya alai kami muji Nuan, kami ngemesaika Nuan, di dalam nama Tuhan Jesus kami ti udah besampi. Amin. Nyadi jaku tu nyadi suah didinga kitai. Au suah didinga kitai orang madah, Datai meh ngagai Jesus, kita ke ngema utai ti berat. Sekali tu menyadi, belelak meh lalu sambut meh Jesus. Nama kebuah aku ngasuh kitai belelak? Nama kebuah aku madah aram kitai belelak lalu nyambut Jesus? Nyadi kesatu iya nya, Datai ngagai Jesus. Nama kebuah kitai mesti datai ngagai Jesus? Datai ngagai Jesus laban tu kangau ari Jesus empu. Jesus Kristus udah ngangauka kitai. Ukai kitai ngangauka Tuhan. Ukai kitai ngelambai ngumbai Tuhan. Tang Tuhan ngangauka kitai. Tuhan meri kangau tu ngagai kitai. Tuhan meri kad jemputan tu ngagai kitai. Iya nya tadi datai ngagai aku. Nya alai menyadi, awakka kitai ulih belelak dalam pengidup kitai, iya nya datai ngagai Jesus. Laban Jesus empu ngangauka nuan enggau aku. Datai ngagai aku semua kita ke ngema utai ti berat. Orang ti ngema berat, orang ti datai ngagai Jesus, iya nya iya ngangauka orang ti ngema utai ti berat. Pengidup ti penuh enggau pemerat. Nama utai ti berat nya menyadi? Satu utai ti berat nya, enti kitai meda dalam jaku Tuhan Matthew bab ke-11 tu tadi, dia iya nyebut orang di menua Kapernaum enda arapka Tuhan. Taja pen maya nya Jesus mayuh udah ngerejaka pengawa ajih dia. Jesus udah ngerejaka pengawa Nyelai dia, nyuman ke orang sakit, muru antu. Tang menyadi mayuh orang dia enda arap. Nya alai Jesus ngangau ke orang, awak ke orang arap ke iya. Nyadi utai ti berat nya menyadi, iya nya dosa. Pengidup ti bedosa iya nya siti utai ti berat dema kitai. Nya alai Jesus madah datai ngagai aku. Kita ke ngema utai ti berat. Jesus ngangauka orang ti bedosa. Ngangauka semua mensia laban semua mensia bedosa. Nya alai Jesus ngangau ngagai aku, kita ke bisi mai utai ti berat, iya nya dosa ti nating pengidup kitai. Nya alai menyadi dalam Tuhan, datai meh ngagai Jesus, kitai tu diarap, puji Tuhan. Lalu pia mega orang ke empai arap atau ke ati agi kakang, datai meh ngagai Jesus. Jesus ngelaluka kitai. Jesus ngelaluka orang ti mai beban ti berat. Pia mega, utai ti berat, utai ti dema berat ku jaku Bup Kudus ditu, iya nya penanggul kitai. Enti kitai bisi penanggul menyadi, ati kitai berat. Pengidup kitai enda lantang. Ati kitai seruran tusah belama. Nya meh kebuah Jesus ngasuh nuan datai ngagai Iya ngambika semua utai ti ngemeratka kitai nya, utai ti nating kitai nya, dilepaska. Nyadi utai ti berat mega penyakit. Penyakit ti dinatka kitai, penusah ati ti di ti disepi kitai enggau semua utai ke bukai agi. Baka tadi dosa pia mega utai ti nyadi ngelingi kitai. Kelebih agi diatu pengirau ati kitai. Kadang-kadang utai nya ngemeratka kitai. Penangi ati kitai. Penusah ati kitai. Pemedis ti denat kitai. Tauka masalah ti dikembuan kitai. Utai nya ngemeratka kitai. Nyadi Jesus madah, Datai ngagai Aku. Nyadi semua kita ke betusah, semua kita ke begunaka Aku, semua kita ti asai nadai daya, Aku enda nemu baka ni tu Tuhan. Aku enda nemu enda nemu ngereja nama-nama agi. Jesus ngangauka nuan, Datai ngagai Aku. Datai ngagai Aku, ku Iya. Lalu Iya nyebut, Lalu Aku. Nya. Deka ngasuh kita belelak. Enti kita datai ngagai Tuhan, Iya ukai semina ngangau nuan ngapa. Munyi keleka biau kitai kelia, ukai ngangau ngapa, ngangau saja, ngangau pia. Baka nya mega Jesus. Jesus ngangau ke nuan enggau aku, ukai ngangau ke nuan sengapa. Laban dalam kangau Tuhan, Iya bisi semaya Iya. Nyadi semaya Iya madah, Aku deka ngasuh kita belelak. Nah, Aku deka ngasuh kita belelak ke Tuhan. Belelak reti nya tadi maya kitai udah bekereja. Au, tu bukan chunto tadi. Kitai bekereja, lama kitai udah bekereja ngangkut utai berat, selalu kitai lelak amat asai dalam seminggu nya, dia kitai minta cuti. Kitai ka belelak ko kitai, ka rest, ka relax. Nyadi maya kitai ke relax nya tadi, dia kitai di rumah aja meda TV, tinduk, gali, au santai, ngirup kupi, semua nya tadi laban kitai deka relax, kitai deka belelak. Ke nya ke lelak nya tadi, kitai tu udah bekereja bebendar sehari-hari nya. Kitai tu ses dalam seminggu nya, dalam sebulan nya, tang kitai ngaga siti hari cuti endur kitai belelak. Tang ditu Jesus, Nuan ti lelak, ku iya, nuan ti ngema utai berat tu, datai ngagai aku, lalu aku deka ngasuh nuan belelak. Nah, reti nya tadi, kita ke ngema utai berat tu, ngambika kita enda ngasai pemerat nya agi. Awakka kita diingkaska ari ema kita nya tadi. Maya kitai. Lelak ngema utai, dia kitai deka ngengkahka nya laban kitai lelak. Lebuh kitai mai utai, nama utai nya udah diengkahka kitai ngema baka baka chunto kitai ngema lada. Kitai ngema lada berat. Udah nya diengkahka kitai, kitai berasai lempung, kitai berasai lantang. Tu utai ke ka Jesus. Jesus deka ngangauka nuan enggau aku, awakka nuan enggau aku belelak. Awak ke nuan ngaku lantang, awak ke nuan ngaku nyamai. Nya kebuah iya ngangau ke nuan ngaku menyadi. Laban maya kitai lelak, kitai nadai bedaya. Laban kelalu mayuh penanggul dalam pengidup kitai, kitai nyau tusut runding, kitai nyau enda ulih tinduk, kitai nyau enggai makai, kitai nyau sakit, darah kitai nyau tinggi enggau semua utai ke bukai agi. Dia tadi kitai berasai lepe-lepe, kitai aus, kitai pedis isi, seput kitai sekut, ba dalam kitai ruran. Nyadi berita manah ngagai kitai ke baka tu. Berita manah ngagai kitai ke bedosa, kitai ke bisi berat, kitai ke bisi penanggul, kitai ke bisi penusah, Jesus deka ngelepaska nuan ari pemerat nya. Jesus deka ngelepaska nuan ari tating nya. Nya kebuah, awakka kitai datai ngagai Jesus, serahka pengidup kitai ngagai Jesus, laban Iya madah Iya ngangauka orang. Tang orang ke dikangauka Tuhan tu tadi, semua orang ke ninga Injil Iya. Semua orang ke ninga berita manah pasal Iya. Tang, agi tepulai ngagai orang ke ninga. Iya nerima tauka enggai, iya deka datai tauka enda. Baka nuan ngangauka orang ngabang. Aram ngabang ngagai aku gawai tu menyadi. Tu tu neka tebaru Cina. Enti sema nuan nya Cina. Ngabang ngagai aku tebaru Cina tu. Nyadi nya tepulai ngagai orang nya. Sama ada iya deka datai tauka enggai. Baka nya mega kitai. Sehari tu, enti kitai empai nyerahka pengidup kitai ngagai Jesus, datai meh ngagai Iya. Belelak meh ba Iya. Laban pengidup nuan enggau aku nya tadi berat. Dosa nuan enggau aku berat. Nyentukka dosa nuan nya mai pemati. Dosa kitai mai kitai ngagai pengerusak. Tang Jesus ngangauka nuan datai ngagai aku. Aku deka ngelepaska nuan ari dosa tu. Aku deka ngelepaska nuan ari pemerinsa tu. Aku deka ngelepaska nuan ari penusah tu. Amin. Jesus meri nuan pengelel meri nuan nama ku kita nya pengelantang awakka nuan badu ngema utai ti keberat. Belelak meh lalu sambut Jesus. Lalu kedua, baka ni ke kitai nerima nya? Baka ni ke kitai ulih belelak? Kesatu tadi aku udah nyebut ngagai kitai datai ngagai Jesus. Lalu kedua tu terima ajar Jesus. Terima ajar Jesus kitai meda dalam ayat ke-29. Aram kitai sama meda ayat tu. Ambi lalu san pangkun aku, lalu belajar ari aku. Aku laban aku nelap sereta baruh ati lalu belelakka semengat nuan. Ditu Jesus madah ngagai kitai, San tangkun aku lalu belajar ari aku, ko Jesus. Nama utai ti tangkun nya menyadi? Utai tangkun tu enti dalam jaku bahasa Indonesia tauka bahasa Melayu nya tadi kuk. Nyadi kuk tu enti ba dalam jaku orang jaku nama tu jaku Yunani, jaku orang bansa Gerika iya ke nulis Bup Kudus tu ditulis dalam bahasa Gerika, dia jaku tu ti madah kuk tu sebangsa utai ke diengkah orang ba rekung jelu. Iya ke dua iti uhh nama tu dua iti utai nya nyadi lalu disengkalka enggau. Ngagai kayu duit kayu lalu disengkalka ba rekung jelu nya. Ti kitai meda nama tu kerita kena orang narit utai, kerita kelia sekerita lembu, kerita chapi ke bisi utai ke ba rekung jelu nya tadi. Nyadi kuk nya kuk nya meh tauka tangkun nya ti ba rekung. Lalu ngujungka iya ulih narit utai ari belakang. Lalu iya orang ba belakang nyin baka aku, ti sema aku ngempu nama tu jelu nya. Au, disipat aku iya ngambi iya bejalai narit mai padi, mai lada, mai gandum, mai nama aja utai maya nya. Nyadi menyadi ku nya meh utai ti inggap ba rekung. Nama aja utai ti diasuh orang mesti dikereja iya. Mesti dititihka iya. Iya enda tau ngelanggar nya. Laban iya enda ulih lari. Laban iya enda ulih nama tu ngebu ngarika diri. Laban iya semampai udah dikungkung orang. Nya tangkun ke dalam Bup Kudus tu. Au. Nyadi tangkun tu dikena orang bansa Judah sida jaku kelaung ti mandangka penusah. Pia mega kena orang mandangka pasal penaluk ke nama tu ke nama tu ketaatan ketaatan ti dipaksa penaluk ati ti dipansal. Nah, bala rabi nguna tu. Nyadi bala rabi tauka bala guru orang pengajar semayang. Maya rambau sida Jesus maya nya, nyadi madah ngena jaku kuk tu iya nya tangkun perintah serega. Reti tangkun perintah serega nya tadi reti nya nunduk ngagai peneka enggau perintah Allah Taala. Ditu Jesus ngasuh kitai arapka Iya, ngasuh kitai datai ngagai Iya. Ukai semina datai ngagai Iya. Pia mega, ari kangau iya nya tadi, ari kangau iya ngagai orang ke bedosa, ari kangau iya ngagai orang ti idup dalam penusah, maya kitai ke nerima kangau nya, kitai patut ngena tangkun nya tadi. Kitai ukai semina deka datai, tang lebuh kitai datai ngagai Iya, deka nerima Iya, dia kitai mesti dengkahka tangkun Tuhan. Reti nya kitai mesti nerima ajar Tuhan. Kitai mesti nitih ngasika ajar Tuhan. Nya alai kitai enda tau enda beratika jaku Tuhan lalu macha ke Bup Kudus kitai ngambi kitai nemu perintah Allah Taala, ngambi kitai nemu ajar jaku Allah Taala. Nya. Jaku kitai semampai nyebut bisi leka lagu Nuan Meruan Di Ati Aku, Nuan Semampai Lekat Di Ati Aku. Tang jaku Tuhan mega dalam bup Bup Kudus Iban kitai ke lama agi ari tu, ari Bup Kudus baru kitai, dia iya madah, Pegai tangkun aku lalu simpan ba ati kita. Simpan ba ati kitai. Nah, pegai lalu simpan ba ati kitai tangkun nya, perintah Tuhan nya, jaku Tuhan nya, ajar Tuhan nya mesti dengkah kitai ba ati kitai. Ukai nuan semampai di ati aku, nuan meruan di ati aku. Tang jaku Tuhan mesti deka meruan dalam pengidup kitai. Amin. Tangkun Tuhan nya ku Tuhan ukai utai ti tusah. Taja pen tangkun ke dikena jelu nya tadi tusah, berat. Au, mesti nitih. Nya alai tangkun Tuhan nya ku iya tangkun aku dalam ayat ke 30. Laban tangkun aku mudah lalu ma aku lempung. Nyadi ditu nyebut tangkun aku mudah ku Jesus. Tangkun iya enda tusah menyadi. Nama kebuah Jesus ngumbai tangkun iya nya enda tusah? Utai nya mudah. Nama kebuah iya madah ma iya lempung? Enti kitai nemu utai ti berat endang sigi berat. Utai ke dema endang sigi berat. Endang sigi ngenusahka kitai. Tang nama kebuah Jesus madah ngagai nuan enggau aku, Tangkun aku mudah. Au, nama kebuah Jesus nyebut nya? Nyadi kebuah Jesus nyebut utai baka nya laban iya deka nyaup nuan enggau aku. Laban iya deka nulung nuan enggau aku dalam ngasika perintah Tuhan, dalam nitihka ajar Tuhan. Nyadi ayat ke 29 nyebut tadi, Aku nelap sereta baruh ati. Aku nelap sereta baruh ati. Reti nya maya kitai maya kitai nitihka Tuhan, kadang-kadang kitai bisi labuh laban kitai bisi pengelemi. Kadang-kadang kitai nya bisi kitai teterap, bisi kitai labuh dalam dosa, bisi kitai nya tadi tekelanjur. Tang menyadi dalam Tuhan. Jesus nelap, nya alai tiap kali maya kitai labuh, reti nya kitai udah ngemai utai ti berat. Tang Jesus madah, Datai ngagai aku. Iya nyaut kitai menyadi. Tuhan enda baka orang ke di uhh ke megai jelu nya. Nuan ke sipat, sipat. Enda. Jesus nelap. Maya nuan labuh. Jesus ngangkatka nuan. Nyadi maya kitai nitihka ajar Tuhan, maya kitai deka ngasika jaku Tuhan, ukai enggau pengering kitai empu. Laban pengering kitai empu suah kitai deka suah labuh. Tang maya kitai, Tuhan, aku begunaka Nuan. Tuhan, aku enda ulih kediri. Nya alai Jesus nyebut laban tangkun aku mudah. Laban iya nelap, laban iya baruh ati, reti nya iya nyaup nuan. Iya ngiring nuan. Nya kebuah Jesus meri ke kitai Roh Kudus. Roh Allah Taala empu. Roh ti idup dalam kitai ba orang ti arap. Maya kitai nerima Jesus, Roh Kudus udah diberi ngagai kitai. Nya kebuah Jesus nyebut, Aku enda tau enda meri, aku enda tau enda pegi, ku iya, ari dunya tu. Laban iya deka nurunka Roh Kudus, iya nya Roh Allah Taala empu, bisi enggau nuan enggau aku. Dini aja endur kitai, Iya tetap dalam kitai. Nya alai maya kitai ti nitihka ajar Tuhan, tusah ba runding ati kitai, tang Allah Taala deka nyaup nuan enggau aku. Nya alai beguna kitai ngasika Tuhan. Ukai deka ngemediska kitai. Tangkun Tuhan ukai ngemediska kitai. Perintah Tuhan ukai ngenusahka kitai. Taja pen kitai enda ulih ngereja tu, enda ulih ngereja nya. Oh enda tau baka tu, enda tau nitihka chara dunya. Enda tau bula, enda tau bedendam, enda tau munuh orang, enda tau inginka utai orang enggau semua utai ti bukai. Utai ke enda tau ku Tuhan. Ukai pulai ke pemedis ngagai nuan, tang nya pulai ke pemanah enggau nuan. Ngagai nuan enggau aku. Nya alai tangkun Tuhan tu iya madah, Tangkun aku mudah, tangkun aku tu nyamai dititih, lalu utai ke diberi aku ngagai kita tu lempung. Nyadi maya kitai arapka Jesus, maya kitai datai ngagai Jesus, ma kitai, reti nya ma dosa kitai, pemerat kitai diambi Iya. Laban Jesus udah ngambi semua dosa kitai. Laban Jesus udah muai semua penyalah kitai. Nya alai iya madah, iya meri tu ngagai nuan enggau aku. Iya nukar nya tangkun iya, iya ke dema utai ke diberat nuan tadi, tangkun iya diberi ngagai nuan. Laban tangkun aku tu mudah. Laban tangkun aku tu lempung. Laban utai ti dema aku tu lempung. Tu diberi aku ngagai kita. Tangkun Tuhan mudah. Au, ukai tangkun dosa. Ukai tangkun pemerinsa, pengerusak. Nama guna nuan diberekat enti pengidup nuan bedosa, ujung-ujung nuan mati. Nadai guna. Nya alai Jesus meri Roh Kudus Iya ngagai nuan enggau aku. Iya enda semina ngangau pia aja, tang Jesus ngangau lalu ngasuh nuan belelak lalu meri nuan tangkun Iya, meri nuan ajar Iya, meri nuan perintah Iya. Lalu kitai enda tau enda nunduk ngagai perintah Allah Taala. Lalu kitai enda tau enda nunduk ke ajar Tuhan. Nyadi dalam Tuhan. Kadang-kadang kitai enda ngasika ajar Tuhan, tang pagi tu aku meransangka kitai semua, aram kitai sama ngesal ati, aram kitai sama berubah nitihka ajar Tuhan. Baka ni kitai datai ngagai Tuhan madai? Datai ngagai Tuhan dalam sampi kitai. Nya alai aku suah ngingatka kitai besampi meh, besampi meh laban tu ukai semina jaku ari aku. Tang tu jaku ti bepelasarka Bup Kudus. Besampi meh ngambi kita enda labuh dalam penguji. Maya kita lemi, maya kita tusah, besampi meh menyadi. Nya chara kitai datai ngagai Tuhan. Datai ngagai Tuhan dalam sampi kitai, dalam masa kitai nyembah Tuhan. Ba rumah kitai, ba endur ke gawa kitai, kitai nyembah Tuhan. Diatu nyamai amat kitai bisi teknologi, bisi YouTube, bisi Facebook, endur kitai ninga ke lagu rohani, muji Tuhan, muzik semua nya tadi. Bisi gita kini derumah. Nya alai datai ngagai Tuhan, besampi ngagai Iya, nyembah Iya, ngaku semua penyalah kitai. Lebuh kitai besalah, lebuh kitai labuh ke dalam dosa, Tuhan, aku ngaku aku bedosa, ampunka aku Tuhan. Amin. Serahka semua penusah kitai, serahka pemerinsa kitai. Lebuh maya kitai Jesus Jesus madah datai ngagai aku, kita ke ngema ba Nama tu kita ke ngema utai ti berat. Reti nya Jesus ngasuh kitai nyua ke ma kitai, nyua ke utai ti berat nya, nyua ke pengelelak kitai nya ngagai Jesus. Lalu Jesus nyambut nya lalu nukar enggau tangkun Tuhan. Nah. Ingkas ke semua penangi kitai. Mayuh kitai nya tadi udah kitai nyerah ngagai Tuhan, udah kitai ngingkaska utai ti ngemerat ati kitai, udah kitai ngingkaska penanggul kitai, dibai kitai pulai baru, desan kitai pulai baru. Tai menyadi dalam Tuhan Jesus. Jesus madah datai ngagai aku. Maya nuan udah nyerahka nya ngagai Jesus, anang mai iya pulai baru. Tai nama utai ti dibai kitai, nama utai ti patut diempu kitai, iya nya tangkun Tuhan. Ajar Tuhan, Jaku Tuhan, nya utai ke dibai kitai. Anang mai utai ke udah diserahka kitai, utai ti udah diengkaska kitai, berat ti udah diengkahka kitai. Tang bai ajar Tuhan, tangkun Tuhan ti mudah, ma Tuhan ti lempung, nya patut dibai kitai. Maya kitai udah nyerahka nya menyadi, anang kitai, oh agi berundingka nya. Tang Tuhan. Aku nyerah ngagai Nuan. Nyerah reti nya ngengkah, nyua, meri nya, ngingkaska nya, lalu dengkah kitai ngagai Tuhan. Awakka Tuhan champur tangan. Awakka Tuhan nguruska hal nya. Baka nya iya. Amen. Maya kitai dalam penusah berat ati kitai. Kitai patut diau dalam hadirat Tuhan. Nya meh reti datai ngagai Tuhan besampi muji Tuhan, datai ba mua Tuhan. Masmur 16 ayat ke-11, Nuan nunjukka ngagai aku jalai ti nuju ngagai pengidup, ati aku gaga laban Nuan bisi enggau aku, lalu ati aku lantang belama iya. Maya Tuhan bisi enggau kitai. Iya bisi maya kitai ba hadirat Tuhan, maya kitai ba penatai Tuhan, ba mua Tuhan, reti nya kitai deka lantang belama, ati kitai deka gaga belama. Amin. Laban Tuhan nya deka meri nuan pengelantang nya. Maya nuan mai utai ti berat, datai meh ngagai Jesus dalam sampi kitai, dalam kitai nyembah Tuhan. Dalam kitai merening ngagai Tuhan, laban dalam nya bisi pengelantang. Enti jaku orang putih dalam Bup Kudus nya, You will show me the path of life. Nuan deka nunjukka aku ngagai jalai pengidup. In your presence is fullness of joy. Reti nya ba dalam hadirat nuan, ba dalam penatai nuan, penuh enggau pengaga, penuh enggau pengelantang. At your right hand are pleasure forevermore. Nyadi ba jari kanan nuan, ku iya, ba jari kanan nuan Tuhan bisi pengaga ke belama-lama iya. Ha, ukai pengaga ke sehari tu aja, ukai pengaga malam tu aja, maya rami ja kitai gaga. Tang pengaga, pengelantang ke beri Tuhan tu belama-lama iya. Nya alai menyadi, titih ajar Tuhan. Baka ni kitai nitihka ajar Tuhan? Ngasika jaku Iya, bacha jaku Iya. Laban ajar Tuhan nya deka meri kitai pengidup. Jaku Tuhan nya tadi deka meri ke kitai pengidup. Enti kitai nadai jaku Tuhan, kitai nadai pengidup. Laban jaku Tuhan nya Tuhan empu. Laban jaku Tuhan nya Jesus empu. Kitai enda ulih nyeraraka jaku tu jaku tu Tuhan. Tang jaku enggau jaku Tuhan enggau Tuhan nya orang ti sebaka. Enti nuan rinduka Jesus, nuan rinduka jaku Iya. Enti nuan nitihka Jesus, nuan nitihka jaku Iya. Enti nuan arapka Jesus, nuan arapka jaku Iya. Mazmur 119 ayat ke 105. Leka jaku nuan nyadika lampu tenggau aku. Nyadi ke tenggau jalai aku. Nah, enti kitai deka meda pengidup kitai penuh enggau penampak, enti kitai deka meda pengidup kitai penuh enggau penerang, nama ke jaku ditu? Leka jaku nuan, leka jaku Tuhan, Bup Kudus, Firman Tuhan nyadi ke lampu kitai, nyadi ke kelita kitai, nyadi ke lampu suluh kitai. Kena kitai nyuluh jalai dalam pengidup. Laban enti kitai idup. Nadai betenggau ke nama tu nadai nadai tenggau, nadai kelita, nadai api, nadai lampu. Kitai deka bejalai dalam pemetang. Reti nya kitai enda nemu lubang. Oh salah singkang kitai labuh ke parung, kitai labuh ngagai dunya pemati. Tang jaku Tuhan madah, jak leka jaku nuan nyadika lampu ngambika kitai ulih meda jalai. Awak kitai ulih meda pengidup iya nya semina ba Tuhan. siko aja. Nya alai jaku Tuhan tu madah ngagai kitai menyadi. Awak ke jaku Tuhan meruan dalam ati kitai. Awak ke jaku Tuhan nya semampai nenggau pejalai kitai. Awak ke kitai enda labuh dalam lubang, enda labuh dalam lubang kebung, enda labuh dalam darung. Tang kitai nenggau jalai nuju ngagai jalai ti di serega. Semina enggau jaku Tuhan. Jaku Tuhan nyadi ke pichit kitai. Amin. Jaku nya Allah Taala empu munyi ku aku tadi. Dalam John satu ayat John bab ti kesatu ayat satu ngagai keempat. Ba pun iya kelia jaku endang udah bisi. Jaku nya enggau Allah Taala lalu jaku nya endang Allah Taala. Iya endang Allah Taala kenyau ari pun. Semua utai digaga ulih Iya. Enti nadai Iya, nadai utai ti udah digaga ulih digaga. Dalam Iya bisi pengidup lalu pengidup nya meri penampak ngagai semua mensia. Amin. Jesus nya jaku, ku iya tadi. Ayat keempat, dalam Iya bisi pengidup, dalam Jaku Tuhan bisi pengidup, dalam Jesus bisi pengidup. Nya alai, nama aja penusah ati kitai sehari tu menyadi? Nama aja utai ti nanggul kitai sehari tu? Dosa ti agi ngemeratka pengidup kitai, dosa ti agi bisi dalam pengidup kitai, penyalah ti agi meruan dalam. Dikereja kitai. Pagi tu Tuhan madah, Datai ngagai Aku. Aku deka meri nuan pengering. Aku deka ngasuh nuan belelak. Badu agi nuan merinsa. Badu agi nuan di dalam dosa. Nya jaku Tuhan. Tuhan sedia laban Iya nelap, laban Iya baruh ati, semampai deka nerima nuan enggau Aku maya nuan enggau Aku datai ngagai Iya. Tuhan enda nejuka nuan enti nuan datai ngagai Iya. Tuhan enda muru nuan enti nuan datai ngagai Iya. Tang jari Tuhan semampai dibuka Iya ke kitai, nyambut penatai kitai. Nya alai ke pagi tu, belelak meh kitai lalu sambut Jesus dalam pengidup kitai. Badu agi bejalai bai pemerat kitai. Badu agi bejalai dalam pengidup dosa kitai. Badu agi bejalai dalam penanggul kitai, dalam pengirau ati kitai. Tang sehari tu, idup meh dalam Tuhan. Tuhan meri kitai pengelantang. Tuhan meri kitai penyenang. Amin. Besampi kitai ngagai Jesus menyadi. Aram kitai datai ngagai Jesus. Sampi kitai. Haleluya. Haleluya. Serahka aja penanggul ke bisi dikembuan kitai. Aku deka ngaminka sampi kitai, deka nyerahka semua kitai. Aram besampi. Haleluya. Oh haleluya. Shikarabaya. Shidiandaralababa. Sampi beserah meh ngagai Tuhan. Serahka penusih ati kitai. Oh rabakandalaba sukuruboyande. Rakatalayan diriasa. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya. Apai di serega kami nyerahka semua kami ngagai jari Nuan. Kami besampi nyerahka semua pemerinsa ti dinatka kami. Kami nyerahka semua penanggul ti benung dalam pengidup kami. Sereta mega kami besampi ti sema kami bisi dosa dalam pengidup kami. Kami agi ngereja dosa. Tuhan pagi tu kami minta saup Nuan. Kami minta ampun ari Nuan. Kami ngaku semua penyalah kami. Kami ngaku semua dosa kami. Tuhan kami nemu Nuan ti nelap. Nya alai Tuhan kami deka datai ngagai Nuan. Kami deka nyambut. Nuan, kami deka nyambut pengelepas ari Nuan. Jesus, kami enggai agi bejalai dalam lelak tu, Tuhan. Tuhan, kami enggai agi mai utai ti berat tu. Tuhan, kami sedia deka nerima tangkun Nuan. Kami sedia deka nerima ajar Nuan. Nya alai Jesus, tu pengidup kami diserah kami ngagai jari Nuan. Tu pengidup kami, Tuhan, diberi kami ngagai Nuan. Awakka pengidup kami diintu Nuan lalu dijaga Nuan. O Tuhan, ku besampi nyerahka semua kami ngagai jari Nuan, nama aja tanya dalam pengidup kami, Tuhan beri meh pengering, beri meh kami pengelantang ati, awakka kami bisi pengering, laban pengaga nya deka meri kami pengering. O Tuhan Jesus, kami beterima kasih ngagai Nuan. Awakka jaku Nuan meruan dalam ati kami. Awakka jaku Nuan nyadika tenggau pejalai pengidup kami. Kami begunaka Nuan, Tuhan. Awakka jaku Nuan, Tuhan, ngiring kami lalu ngubah semengat kami, ngubah pendiau pengidup kami. Terima kasih, Tuhan. Kami nyerahka semua tu ngagai jari Nuan ti bekuasa, sereta aku mega besampi awakka Nuan terus nyaga kami, ngemataka kami. Kami beterima kasih Apai ke pemanah Nuan ngelama tu dalam pengidup kami. Endang semampai Nuan manah, endang semampai Nuan delap. Terima kasih Apai, kami nyerahka semua tu sampi kami ngagai jari Nuan laban kami nemu Jesus Nuan ninga ke sampi kami. Terima kasih. Dalam nama Jesus kami udah besampi. Amin. Nya aja jaku Tuhan ke dibai aku pagi tu. Ngarap ke semua kitai sama diperansang sereta ngarap ke semua kitai terus diubah oleh Tuhan nuju ngagai orang ti kedeka Tuhan dalam pengidup kitai. Amin. Nya alai Tuhan merekatka semua kitai betemu baru kitai ba minggu ti kedeka datai. Tuhan merekat. Shalom.